Oras malihita sa luhod na, tapada de maruhan ang pikirata la tumangihon hata di debata, martangyang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhod na ruha. Ima na mga ramuti ati-ati luhod pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hata, tapada de maruhan ang pikirata la tumangihon hata di debata, nagabi turpu jamita di ujung tahun 2022 pada tanggal 21 Desember tahun 2022 di netesian surat Rom bid 10 ayat 37 di ayat 36 sokono marirok disi bagas neya tong hamuraun hapistaran dohot parbenotuan di depata nasu hasigata doa ka uhumda jalan nasu habuga saddu akka dalanda ay isi dung uboto rohani Tuhani isi manuturi ibana isi mangalihon parjulu tu ibana asa dibalos tu si ay isin ibana do saluhut naro marhiti-hiti ibana jala marhapatia tu ibana do sasudenay di ibana mah hasangapon sa liling-liling na. Amen. Itu sahat nah makarungan nagabi turpu jamita di ujung tahun 2022 di Obason. Malujahan di bagasat topik di ibana ma hasangapon rodi sa liling-liling na. Amakarukan sa persyaon wain ngabungot kita tu ari na parpudi di tanggal 21 Desember tahun 2022. Bidohonot ta tarsongon naso nihilalado parilaran ni tikyon. Sa hirna sa ngobasto tahun natabulus di tahun 2022. Habi marsugut bongot mahita tu tahun ne baru sada Januari 2023. Adu ahmah kadungan nabui dohonotta disesudi akan tabulus di bagasan sa tahun bolonon. Totunian akan aprosia di Kristusi dohonotta ma moliati bali Tuhan. Diramuti hudu todin kabatakku di paso-paso hudu hau ileo kudu sudi akan dari kot di sareo kudu hangulakku mulotungpe arong ragami hangalutun nak paramaran no hubulus ali hubutu Tuhan manotong doho mangaramuti yau jala mangalihong gugu diau idu hamba karungan dohorta mamuji kuarde Tuhani di sadok dingkan di pasana na penatungon na di golutta. Hama karungan sa porsyaon olo darahita longang mardida sada-sada pardidaan di tonga-tonga ni ngurusi kanupari isarana mardida haulion ni tahutuba mardida haulion ni laut mana mul naik pesawat mardida langit dot akau pun arong desi mardida ragam nyaka bangunan-bangunan na macetibuk do ragam nyaka na asing jojot do baik kita longang songon edetai di bukede o de bata tung longang do rohakku mardida saluhut na tinopanay longang do hita hama kadungan mardida saluhut aka pabahenan ni de bata siya dia do jupang pakilaran na longang totui sen roha barbaga seddo arung sada pangara jumio de baga sediri babua saluhut na taidai na tapakilalahoni sada halong ngabulut dui nasodung hiya tapikiri nasodung hiya bui ro turu hatta bui gube taida bui tapakilalahon longang do hita mardida mana makilalahon saluhut nai nang bulut topi hawa kadongan bui do honotta nuaingon longang do hita longang mardida, longang makilala disudi pabahen di Tuhani. Ia bolo mangasahang gugut tadu, totu maul durahita mabolus tahun 2022 sahatu hari sedarion. Alai hinorohoni denggap bahasa ni Tuhani. Longang situ tudo hita, mardida jala makilala saluhut nai.
Songoni do hama karungan Apostol Paulus pe di batu duho di bana do sian surat naon babua tunglongang do rohana mernida jela makilala pabahen ni Tuhani tu bangso Israel doho tu di sendiri. Songon sahala Yahudi tung takas do di boto Apostol Paulus songon dia pabilito na di bata tu bangso Israel gay bangso hahurungan di Tuhani. Jojo do bangsoi marebu tu bagas dosa mapahin gabi tarimas di bata alay na pesoni datung gabi diabolok ko Tuhani bangsolay manot tong do di patuduhod di bata asidot horon ni rohana mida bangso Israel jalabar hiti-hiti sian bangso itu haruruan ni Mesiasi imahawa kadungan asin ni rohani Tuhani na pinatungon na tu bangso hawulukan na so nitong di parguluan ni si Paulus at dorang sulit di bana Kristusi targor di bana sa hala perjahat na makasuguhon akka hala Kristen alay di sada partikian ditakup Tuhan Yesus may bana di bahay may bana gapesisyan na lah mamaritahon barita haluaon tu sa dokpor tibion tumuba doruhan ni si Paulus siyan sahalak na makasuguhong Kristus gabi sahalak na makakulungi Kristus siyan nasa rohana dirajubi bana do'y hamwak karungan sada halungan nga bulon tumbal ga situturo horon ni rohana di patami da ibana di parar do'y bana siyan sahalak pardusa gabi sahalak na hinahulungan di Tuhani muro pinikir-pikiran yan dak tama bi ibana majakon haluaw ni dang tama bi ibana mamaratab barita na uli alay sakap haduaw do sakap ni Tuhani dipakido halak na makasuguhong Kristusi di bau baruhana gabi sa halak na porsiya lahom barbarita na uli hamak karungan diturpukon takas di pataryason na Apostol Paulus tunglongang si tuturuhana bagas naya tong hamuraun hapistaran duhot parbenotuan di bata nasu hasigada dua kauhumna jalan nasu habugasa do akka dalanna mulu zulmai hamuraunna hapistaranna parbenotuanna buirupi terdudu tung songo dia pi hamuran sesahalak na buirupi sudah disada pertikian tung songo dia habis taran salah jolma tung songo dia bebar binatuan salah jolma di sada tikki masoho deh ujung nguruna sian hasil nganon alai Tuhani dang terdudu dang hasigatan dang habugasan saluhut dalam di Tuhani dang hapikir kita makarungan nabuy masa di tunga-tunga yang urut tau holan sa guru di Tuhani itu neko saut di hasil nganon iru bahay di do'y bana musena di ayatul pelopati ay isi dong ubo rohani Tuhani isi manuturi ibana isi mangalehon perjuru tu ibana asa di balos tu si dang arong nanggusada bisa jolmay na tuk manuturi di bata na boto rohani Tuhani di patongon dalat tu hita dang mangasahu dalatta dang sakapta neko saut hamakarungan mulu sulmay meraga mendoakan na sedakapan nirwana alay Jehu baru patut Tuhon lakkan ni jolma na hinahulungan na anggo hita ko lang marsakap do alay na pasauton sa guru di Tuhan itu Tuhatta Yesus pe diajar do hita madok di bagasa tanyak tay asa sa guru tulopon ni rohani Tuhani dada sakapta alay sa guru tu sakap di Tuhani ba hawa karungan sa persyaon di ujung tahun 2022 totu tung mace uli situ tudo mulu bui tara mengrimangi perdalanan yang rutta siap bon di tahun 2022 satu ujung di tahun 2022 di tikyon di sesudinai nang mata sulikit akapat bahen ni Tuhani nang masa di ngurutta tak bilang-bilangi maju tersongon na manibang sitibangur rupani
tadi bagi maju dia do gumudang pasu lasiroha manang arsak molusul mai jok do mamurahu marsak mamurahu madili mamurahu marungut-ungut alai hama karungan takas neng rajumatta tumpe gudang arsak nang hamoron ingot ma gumurang dupi lasiruha na pinanotongon di Tuhani di bagasan gulu dang hasil kata kita dang harudua kita sakap hatuaun di Tuhani nak pesipata suhartu bagasan rohatta alai ingot ma napawanehud di Tuhani di sadok kulbit ni gulut taon hawa karungan sa persyaon tarsongon napaujukon pardalanan nagajang duhita aras darion nunga bungut hita tu ari na perpudi di tahun 2022 bisa sudi akan tepulusi naing manian tabuto maddepuliati songon apostol Paulusi Aisyen ibana dosa lehut naro marhiti-hiti ibana jala marhabatian tu ibana dosa sudine ikut ma hawa karungan sapur syaon ia mangulu pehitan waing hinor hondi Tuhan itu ia marhaya masuk pehitan waing hinor hondi Tuhan itu ia jupak tabi persaulian di tahun 2022 hinor hondi Tuhan itu saluhutna selehon-lehon di Tuhan itu dang arung nanggus hadapi namar haruan hinor hondi gugutta hinor hondi pikirata manang hinor hondi hagugon di protebion saluhut selehon-lehon na dinggan nang tajakod di ngurutta marharuan siat di patadui alani i unang tatanga-tengahon unang tahagijakon saluhut narong di bagas gurut taon alay tahi tapaserip maruhan ang pikirata jelupan ni Tuhani tarajumima saluhutna narong di ngurut taon siat di patado marhapatiat tu di patadui musena sian Tuhani dui jala ikon paula kota tu ibana marhiti na pasangapon guarna marhiti na pasahato peliat tu ibana songot tadda lasiru hatta di sesudi akadingkan ni basanay idubahin idok apostol Paulus di ibana mahasangapon uri sa liling na asa unang lalapita mga luy hasangapon ni portibion didirita sabing alay ingot ma buharo hita soon akan ng majalo asin ni Tuhan na mahito boto patupa na dingkan bayan sangap di guar ni Tuhani di iba na ma hasangapon sa liling na atong hawa karungan sa porsyaon pos maruhatta di bagasan o bason so dia tuhatay na siya manotto mardungani hita mamaso-maso hita mamuka siya bonan di tahun 2022 sa haru di ujung na di ari sa radion pos maruham marhiti asid holi ni rohani marsugut dong bongot hita tu tahun na baru tahun 2023 ikut ma disidu Tuhani pahay mahok kita jala manugu hita mangaramuti hita lah madalani tahun 2023 mardungan hai pason mardungan pakirimon mardungan laseroha atong minar mabuhim las maruham dalani ma bongutima tahun 2023 tahun naguk laseroha tahun pakirimon na mangulu tahun para sinerohaon di tunga-tunga ni gruta selamat menyongsong tahun baru tuhata angaramuti mamasuk-masuk hita saluhutna amin martang yang mahita ali di bataja huba dang haruruan saluhut sakap hatuami di bagasang ngurunamion diramuti huru hami di bagasan satao burunon ananei tama hamin waing madak muliati pasangat pengkuarmu ali di bata para siruhan seburung asiruham di tahun ne baru nenengro dongani hamil saluhutna mardongan pakirimon lama bonguti tahun 2023 tahun para siruhaun paso-paso masuk di ruas huriam nang parhadadumi paso-paso ma huriami paso-paso masuk di akana porsia sudi akana tilopami di bagasan Kristus Yesus jalan matang yang namion amin.